Oke, hari ini kita akan unbox Huawei Y9 2019OK，今天我们要开箱这架华为 Y91i 哈。OK， 华为 Y9 2019 OK。Okay, ni handphone. Okay, ini dia punya. Okay, ada dua kamera, 有两个 kamera 咯 AI kamera. Okay, ni nanti kita tengok. Okay. Dalam kotak. Okay, SIM eject, user manual, warranty card. Okay. Then TPU case. 有一个软套咯。Okay, dalam ada charger 3 pin. Okay. Cable, micro USB. Okay. Earphone. Okay, 就这样啊。Okay. Ini dia punya screen 6.5 inci. Okay, ada 萤幕是 6.5 寸啊。Then kamera. Okay, ini 13 megapiksel, ini 2 megapiksel, ada fingerprint. Okay, 那 kamera 是13 megapiksel 加2 megapiksel 咯，然后 AI camera 有 fingerprint. Then volume button, on off button. Okay. Micro USB, ini speaker, 3.5mm, headphone jack, mic. Okay. Okay. Prosesor pakai Kirin 710, battery ada 4000. Okay, ada 电池是4000. Okay, 然后depan ada 2 kamera, 16 megapiksel dengan 2 megapiksel. 前面是16加2咯。Okay, 它的那个 camera. Okay. Wi-Fi. Then tengok ada apa function lah. Okay, memory storage 64GB. Boleh pakai 52GB lagi咯。Okay, 它的 memory 是 64GB， 然后还有 2GB 可以用。Okay, memory. Okay. Then ada fingerprint, ada face unlock. Okay, find my device. Okay, smart assistant. Okay. So far okay lah, dia pakai memory dia 64GB, RAM dia 4GB. Okay, 它的机身是 64GB， 然后 RAM 是有 4GB 咯。OK， 有一个 fingerprint 有，然后有有那个指纹解锁咯，然后还有那个脸部解锁也是有，然后没有battery 是4000，然后 Android 是 8.0 咯。Dan 我们看它用什么 SIM 卡的咯， kita tengok dia pakai SIM 卡 apa
Okey, dia ada 3 slot, boleh 2 nano SIM dengan 1 memory card lah. Okey, screen dia besar lah. Okey, yang lain semua standard lah. Okey, itu saja